Crowdfunding ili grupno financiranje predstavlja način prikupljanja sredstava za realizaciju neke ideje ili projekta putem inozemnih internet platformi od strane veće i nepovezane grupe pojedinaca koji mogu dolaziti iz različitih zemalja širom svijeta. Informacije koje pružamo u ovom videu dobivene su istraživanjem prakse grupnog financiranja i na osnovu studije provedene tokom 2018. godine Grupno financiranje na bazi nagrada u Srbiji, analiza prakse i preporuke za unapređenje pravnog okvira u cilju većih društvenih i ekonomskih efekata koji su provele autorice Jasna Atanasijević, Bojana Tošić, Olivera Pavlović i Jelena Todorović. Crowdfunding kao alternativni način prikupljanja sredstava u Srbiji se najviše koristi za realizaciju neprofitnih ideja ili radi pokretanja poslovanja i plasiranja novih proizvoda na tržište. Autori neprofitnih kampanja uglavnom se odlučuju za crowdfunding jer za svoje ideje ne mogu dobiti podršku i financiranje putem pisanja projekata na domaćim i stranim natječajima, dok se autori biznis ideja u ranim fazama razvoja poslovanja i proizvodnje odlučuju za ovaj oblik financiranja jer ne mogu dobiti kredit u banci ili adekvatnu investiciju iz drugih izvora. S druge strane, crowdfunding se provodi putem internet platformi. Na njima autori kampanje prezentiraju informacije o svojoj ideji i od publike traže podršku u vidu donacije ili nagrade. U nagradnim kampanjama ljudi koji daju novac za realizaciju ideje dobivaju nešto zauzvrat, materijalnu ili nematerijalnu nagradu. Donacijske i nagradne crowdfunding kampanje provode i fizičke i pravne osobe, a porezni tretman ovih kampanja ovisi o nekoliko faktora. Na proces oporezivanja prihoda iz crowdfunding kampanje najviše utječe tip odnosno svrha provođenja crowdfunding kampanje, pravni status autora koji stoji iza kampanje, kao i to na kojoj platformi se kampanja provodi. Najveći izazov u procjeni toga treba li se i na koji način treba oporezovati novac dobiven kroz crowdfunding kampanju nalazi se u činjenici da inozemne platforme na kojima se provode kampanje ne osiguravaju odgovarajuću dokumentaciju, poput ugovora ili računa na osnovu kojih se jasno može definirati i zatim oporezovati ovaj tip prihoda. Nije uvijek lako prepoznati pravu svrhu kampanje. Profitne pravne osobe mogu realizirati neprofitne kampanje, a fizičke osobe i neprofitne pravne osobe mogu realizirati kampanje koje za cilj imaju avansnu prodaju, odnosno koje su komercijalne, profitne prirode. Važno je i je li kampanju realizirala i novac dobila fizička ili pravna osoba, jer to značajno utječe na proces oporezivanja. Fizičke osobe koje realiziraju crowdfunding kampanje uglavnom ne prijavljuju prihode koji im na ovaj način sjedaju na račun. Glavni razlozi za to jesu neprofitna priroda kampanje, mali iznosi i nedostatak informacija o svim pravilima. Fizičke osobe često pokreću i komercijalne kampanje kako bi testirali svoju ideju ili proizvod i prikupili sredstva za pokretanje poslovanja. Bez obzira na to je li kampanja bila profitne ili neprofitne prirode, novac prikupljen na platformi može se tretirati na dva načina, kao poklon ili kao ostali, odnosno drugi prihod. Međutim, iako se razlozi prikupljanja sredstava iz kampanje najbliže mogu svrstati u ostale prihode, preporuka je da se prihod s platforme tretira kao poklon jer je razlika u visini poreza značajna. Oporezovati ovaj vid kampanja sa 20% umjesto sa 2,5% može značiti gubljenje znatnog dijela sredstava za realizaciju ideje koja je neprofitna ili koja predstavlja inicijalni kapital za pokretanje posla. Pod neprofitnim pravnim osobama najčešće podrazumijevamo udruge, fondacije ili zadužbine, a sredstva koja prikupljaju smatramo poklonom, odnosno donacijom. Fondacije i zadužbine nisu u obavezi plaćati porez, dok udruge na primljeni poklon moraju platiti porez u visini od 2,5% vrijednosti primljenoga novca. Međutim, ukoliko kampanja za koju je novac prikupljen treba doprinijeti ispunjenju cilja za koji je dana udruga osnovana i ukoliko se prikupljeni novac koristi isključivo za tu namjenu, onda je ta udruga oslobođena plaćanja ovog poreza.
Ukoliko udruga primljena sredstva tretira kao donaciju, što mora biti pokriveno ugovorom o donaciji, onda može biti oslobođena poreza, s time da se ta sredstva koriste u svrhu za koju su primljena i da je udruga registrirana za djelatnost za koju ih je primila. Tek u slučaju da udruga ne potroši sva sredstva za realizaciju ideje, za preostali iznos obavezna je platiti porez na poklon. Ova procedura je kompliciranija za autore kampanja, jer od crowdfunding platforme ne mogu dobiti ugovor o donaciji. U tom slučaju mogu prikazati print screen s platforme na kojem se vidi iznos i svrha trošenja prikupljenih sredstava. Izuzetak od ovog pravila su kampanje koje se provode na platformama Indiegogo i Kickstarter, jer ove dvije platforme službeno ne posluju u Srbiji, pa autori kampanja sklapaju ugovor s posredničkom organizacijom ili firmom iz jedne od zemalja u kojima su navedene platforme aktivne. Udruzi u Srbiji, kao korisniku sredstava, novac sjeda na osnovu ugovora sa posredničkom organizacijom, pa samim time postoji dokument kojim se može opravdati priljev sredstava. Trgovačka društva u crowdfunding kampanjama mogu prodavati proizvode i dijeliti neke simbolične poklone kao nagrade u zamjenu za donacije. Međutim, naš pravni okvir isključuje mogućnost da donaciju primi trgovačko društvo, a prihodi iz njihovih kampanja oporezuju se kroz porez na dobit pravnih osoba i PDV u skladu s postojećim zakonskim okvirom. I autori kampanja i podržavatelji kampanja podložni su procesu oporezivanja. Za financijsku podršku donacijskim kampanjama ne obračunava se PDV. Iznos podrške nekoj crowdfunding kampanji ne oporezuje se ni kroz porez na dobit pravnih osoba ukoliko su izdaci pravnih osoba u iznosu do 5% od ukupnog godišnjeg prihoda. S druge strane, ukoliko kompanija daje sponzorstvo putem crowdfunding kampanje, ti iznosi priznaju se kao rashod ukoliko iznose do 10% od ukupnog prihoda kompanije za danu kalendarsku godinu. U Srbiji većina kompanija koja realizira sponzorstva kroz crowdfunding kampanje ne dolazi do ovog postotka. Porezni tretman crowdfunding kampanja predstavlja izazov jer se na proces oporezivanja primjenjuju zakoni koji nisu prilagođeni samo ovoj vrsti prikupljanja sredstava. Pravila su različita za donacijske i nagradne kampanje, a razlike između njih nije uvijek lako uočiti na prvi pogled. U oba slučaja crowdfunding kampanjama realiziraju se nove ideje i projekti. Ispravan porezni tretman u tom procesu omogućava kvalitetnim idejama da ugledaju svjetlo dana.